uno munsi uri hejuru turiko turasozera igikorwa tumazemwo iminsi, igikorwa twatanguye itariki 5 z'ukwezi kw'icenda muri komine ya Bukemba na Giharo, igikorwa cyo gushigikira amakoperative muri mu ntumbero yo gushira mu ngiro za mpanuro nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi General Major Evariste Ndayishimiye yama yaduhaye ati dukura amaboko mu mpuzu turime tugwiza umwimbu hanyuma turonka umusesekara gutyo umunwa wose ucironka ico ufungura hanyuma kubera ko twaronse umusesekara tuce dushora hanyuma umufuko nawo uronka amafaranga. Arongera akatubwira kandi ati mugerageze abateye imbere mugaruke mufasha abandi bato bato no mu bazamuri. Abagumya banga rero mu ntara yacu ya Rutana avuga rimwe tukumva 10 ari naco gituma twagiye hamwe rero indongozi z'umugambwe abo mu ntwaro w'abagumya banga hanyuma abashinga amateka n'abakadere bandi batandukanye abadandaza eka twese mu runani turiyumvira ico twokora kugira ngo dushire mu ngiro izo mpanuro kandi tubona ko zizoduteza imbere. Hanyuma turiyumvira tuti twebwe rero mu kugwiza umwimbu reka tugwize igiterwa c'ibigori kubera kuko ubugari ari gifungurwa kirumara, ubu abantu benshi bafungura ubugari bw'ibigori. Twagize tuti rero twogwiza igiterwa c'ibigori, igiterwa kirobanuye, nibaza yuko vy'ukuri tuzoshika kw'iryo hangiro ry'uko umunwa wose uronka ico ufungura ntihabe hakiri umunyarutana agisonza acicwa n'inzara. None rero tumaze kuvyumvikana twarabishize mu ngiro, umwe wese arikora aho yihamvya, hanyuma turashobora rero mu makomine yose agize intara yacu ya Rutana uko ari 6 ariho komine Bukemba, Giharo, Musongati, Mpinga Kayove, Gitanga na Rutana. Uno munsi rero tukatuko turasozera muri Gitanga turahejeje, ubu naho turiko tugomba dusozere ngaha mu Rutana. Aho hose rero mwaye makomine yose twagiye turatanga ibiro 50 vy'ibigori vy'imbuto irobanuye variete bita ZM 621, tukaba twaregereye BPAE tuti turangire variete mubona yo kwimbuka ngahi wacu, hanyuma baraduha n'abagwiza mbuto basanzwe ariko barayigwiza, tukaba twaciye rero tubashorera, hanyuma tukaba rero uno munsi tugomba dusozera ico gikorwa. Buri Koperative Sangwe rero yose yagira ronswa ibigori bingana n'ibiro 50. No kuvuga rero hafashijwe koperative 136. Aho harimo koperative 131 Sangwe zo ku mitumba, hanyuma hari n'ayandi makomine nka Musongati na Mpinga hamwe n'Irutana bagiye bashiramwo ama koperative y'abakenyezi hamwe nayo gwaruka bamwe twita abarondezi. None rero zose hamwe zaciye ziba 136. Tukaba rero twatanze ibiro byose hamwe ibiro 8,300, no kuvuga itoni 8 n'ibiro 300 vy'ibigori mu makomine yose. Hanyuma igiciro cyayo c'ivyo bigori byose no kuvuga mu ntara yose rero twakoreye byadutwaye amafaranga angana miliyoni 14,940 z'amafaranga y'amarundi. Nagomba nsabe nshimitse yuko koperative buri koperative yose izokora umurima w'akarorero kugira ngo tubanze tuyigwize, kuko uko mungana ivyo biro 50 bizobakwira ku mutumba. Tuzibaye rero kugira ngo mubanze mu bigwize hanyuma muze mu bigabure, umwe wese rero azotinda akwigwe niyo mbuto, hanyuma tuzogaruke rero tubasanga ku kivi kuwo murima dusanga utotahaye umeze neza. Twagomba dusabe nkuko mu nama nyakubahura amatari yari yatugirishije, ariko ahimiriza twebwe twese kugira ngo tuje mu makoperative, ariko arahimiriza kugira ngo
vy'ukuri dukura amaboko mu mpuzu tugwanya amarigara nk'uko nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu General Major Evariste Ndayishimiye yama yabihimirije. Nyakubahwa amatari yatwemereye ko agiye kubwira abo muri BPAE gushigikira amakoperative. Yatubwiye rero yuko yatwemereye yuko abo muri BPAE agiye guhimiriza abakorana kugira ngo babandanye batwigisha kurima kijambere, izi mbuto zize vy'ukuri zimbuke cyane, hanyuma ryahangiro rya leta umuntu wose wongica ufungura turishike ko mu ntara ya Rutana ndetse tuba mbere. Koperative niyo nzira irama igiye kudushikana ku iterambere. Nyenicubahiro ati turi kumwe twese biragize nte birashoboka. Mwabonye ko bishoboka, izo miliyoni zose twegeranije abanyentara atanumwe yidoga kandi bakazitanga baryohewe kugira ngo namwe mukoreko na rimwe rivemwo, sivyo none gahemwe. Kwariyemeje abagumya banga rero mu ntara ya Rutana kuzokwama hampande y'abene gihugu.